Halo guys, tadi tuh aku tuh dikasih hadiah dari temannya mama aku. Tapi aku sayang udah dibuka nih, kita buka ya guys. Isinya, oh my god, ini buku mini, lihat deh guys. Wow, bagus banget. Dikasih stiker juga dong. Tuh, lihat. Oh ini tuh, ini sih kotak pos ya guys. Pulpen mini. Ini apa? Ini untuk apa ya guys? Coba nanti aku pelajarin dulu. Nah ini tuh aku mau pengen coba buka. Ada pulpennya. Coba lihat. Gak terlalu kelihatan guys. Coba aku tulis namaku ya guys. Oh my god, bagus banget ya guys. Aku pengen lihat ini isinya apa ya. Udah cukup 1 menit, Ci. Wow, bye.